Messieurs, le départ du TGV 6107 Ma chère Edith, hier soir j'ai bouclé ma valise en 2 temps 3 mouvements, pris mon billet et me voilà parti, comme ça. Tu sais combien j'aime les voyages, tous ces petits moments hors du temps. Ici, j'ai enfin le temps d'écrire, de respirer, de laisser flâner mes pensées. Tout flâne dans ce train, même le paysage de l'autre côté des fenêtres. Tout semble si fluide, si facile. Et tout le monde rêvasse, comme moi, comme tant de passagers sur tant de générations. J'ai parfois l'impression d'entendre leurs mots, leurs voix, dans le crissement des roues sur les rails. Je suis réconcilié avec le chemin de fer, c'est décidément très beau. Le premier que j'avais vu n'était qu'un ignoble chemin de fabrique. C'est un mouvement magnifique et qu'il faut avoir senti pour s'en rendre compte. La rapidité est inouïe. Les fleurs du bord du chemin ne sont plus des fleurs, ce sont des taches ou plutôt des raies rouges ou blanches. Plus de points, tout devient raie. Les blés sont de grandes chevelures jaunes, les luzernes sont de longues tresses vertes. Les villes, les clochers, les arbres dansent et se mêlent follement à l'horizon. De temps en temps, une ombre, une forme, un spectre de boue paraît et disparaît comme l'éclair à côté de la portière. Le soir, le remorqueur flamboyait devant moi avec un bruit terrible et de grands rayons rouges qui teignaient les arbres et les collines tournaient avec les roues. Le convoi qui allait à Bruxelles a rencontré le nôtre. Rien d'effrayant comme ces deux rapidités qui se côtoyaient et qui, pour les voyageurs, se multipliaient l'une par l'autre. On ne voyait passer ni des wagons, ni des hommes, ni des femmes. On voyait passer des formes blanchâtres ou sombres dans un tourbillon. De ce tourbillon sortaient des cris, des rires, des huées. Il y avait de chaque côté 60 wagons, plus de 1000 personnes ainsi emportées, les unes au nord, les autres au midi, comme par l'ouragan. On l'entend souffler au repos, se lamenter au départ, japper en route. Il sue, tremble, il siffle, il hennit, il se ralentit, il s'emporte. Il jette tout le long de la route une fiente de charbons ardents et une urine d'eau bouillante. D'énormes raquettes d'étincelles jaillissent à tout moment de ses roues ou de ses pieds comme tu voudras. Et son haleine s'en va sur vos têtes en beaux nuages de fumée blanche qui se déchirent aux arbres de la route.